Cicilia Motors, dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado. Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, dròp in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05. Clínica Dental Chirino, ofreciendo un sistema ultramoderno y único aquí en Bonaire. Tienen los servicios de blanqueamiento dental, cambio de color instantáneo. En menos de una hora sales con tu nueva sonrisa. Haz una cita llamando al 717-8106 o ven personalmente a la calle Corona número 18 para más información. Clínica Dental Chirino, el profesionalismo, la rapidez y el buen precio es nuestra prioridad. Clínica Dental Chirino. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku 12 or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Hi-Test Bonaire pa tur material i instalashon di koriente. Tur elektrisista ta konsiente ku Hi-Test Bonaire ta esun ku ta ofresé kalidat i atenshon. Hi-Test Bonaire a kaba di risibí BFT Motor, motor pa habri porta di kurá marka BFT, un marka italiano renombrá rònt mundu. Tambe nan tin lus pa dòrna bo kas pa fin di aña. E dianan aki, Hi-Test Bonaire tin 30% di deskuento riba tur artíkulo. Hi-Test Bonaire ta keda na Kaya Julio C. van der Rey, number dos, ayanan na Sabana. Malas Catering, pa tur bon platonan Sürnam, ta Malas Catering. Bo ke saboreá un roti, bami, nasi, mòksimèti òf loke sea? Yama nan na 782 1586 òf 527 49 58. Malas Catering! Multipost, ofreciendo bo nan servicio amplio di Multipost Copy Center, cu nan servicionan di copia blanco y preto of di color, badge pa compania, organisacion deportivo, damas club etc. Business card di cartolina of di plastic, pa bo diseño, certificado, invitacion of flyers, t-shirt, banner, stickers y hopi mas. Tambe nan ta ofrece bo e kopiermachinan Toshiba, Lexmark y Ricoh. Bo por cumpra of lease. Pa mas informacion yama nan na telefon 717 36 60 of 795 95 95. Multipost Bonaire, cu cara na cabes, nada un por bay robes. Hayanan na Kaya Industria number dos. Kumpra number ora por, pero ora por kumpra number na kantornan di number Nos Strea, ku su filialnan situá rònt e isla di Boneiru. Kantor di number Nos Strea. Óptica Antillana, situá den kurason di Playa den Kaya Grandi ta ofresé mihó kalidat di brel. Anto di servisio no papia mes. Bo brel ta keda kla den 24 ora. Anto Óptica Antillana ta informá ku kada kliente ku pasa i kumpra algu den negoshi ta haña un regalito di parti di Óptica Antillana. Óptica Antillana, e mihó den tur sentido di palabra. Bo sa kaba di Optica Class? Ekspertonan ku aña di eksperiencia i teknologia moderno ta duna bo servisio optimal i ta kontrolá bo wowonan pa rekomendá bo e mihó brel di solo na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta djaluna pa djabièrnè di ocho or pa 12 or i di dos or pa seis or. Optica Class ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Subway, situá den Les Gallery Shopping Mall ta anunsiá su special di kada dia den e fin di aña aki, Tur djaluna Turkey Breast, tur djamars Meatball, tur djarason Seafood Sensation, tur djaweps e Classic Italian BMT, tur djabièrnè Subway Club, tur djasabra Tuna, tur djadumingu Oven Roasted Chicken Breast. Subway, Subway, eat fresh! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na shete unu shete, 88, 33. Teo's Catering. Ken anto? Ok, bon nochi, bon nochi, Radio Escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta ahí directamente for di stadion di Kralendijk pa trece e partido entre Uruguay y Flamingo, un partido cu a caba di cuminsa. Nos tin ya un minuut y mei hungando caba, e partido ta empata na cero. Awe hunto cu mi den cassette di transmision nos tin Ryan Marta cu a caba di yega for di Hulanda friu friu aki, awe ta bay keinta aki den stadion. Nos tin cu bisa bo e alineacion pa loke ta trata e dos ekiponan aki, nos ta pasa riba dje rapidamente. Ryan, bo ta pasa riba nan rapidamente? Sigur. No, bon nochi, bon nochi radio oyentenan. Cuminsa ta bon pa tei back manera Randy di. Esaki ta un bon wega mesora pa kende cune tambe pasobra wega ta Cayente cayente. Nos a cuminsa pa ekipo di Flamingo awe nochi a cuminsa cu nan estelarnan Sueny Pauletta den gol. Nos a sigui Sammy Emerenciana, Jonathan Emerenciana, Giovanni Mackay, Leroy van Dongen, Nigel Coffey, Jurek Saint Paul, Dijendrick Virgini, Ruvelio Josefia, Yannick Beckman y Jurven Coffey. Esaki ta exactamente e alineacion cu nan a gana contra dje contra ekipo di Vespo cu nan ta subi cune. Suplentenan tin Alshwin Frans, Giandro Steba, Charles Valens Ritchie, Terrence Trinidad, Alexon Crane, Rogenio Josefia y Jeff Messidor. Pa cu e ekipo di Uruguay, awe nos ta mira boy di latanan, nos tin Clara, boy di lata, esaki ta e Clara mas grandi den nan. Nos a sigui tambe mesora pa esaki ta Jervin Clara, nos a sigui mesora tambe alineacion den tin Jurnet Clara, Cesar Altamirano, Alex Hurtado, Luis Ortiz, Jervel Clara, Michel Inga, Miguel Valenzuela, John Salgado, Guy van de Vaart, Luigi Christian y riba suplentenan tin Carlos Pineda, Ruel Trinidad, Stefan Bot, Jason Quintero, Bjorn Zaragoza, Calvin Keller y Jonathan Cecilia. Esaki ta e e personanan awe cu lo ta ayi pa pa duna un partido pa mira si kinan den Kralendijk Stadion Flamingo contra ekipo di Uruguay. Renny. Ok, manera nos a bisaba esaki ta un e partido bastante cayente Uruguay contra equipo di Flamingo. Nos tin ya 3 minuut mas 20 seconde di e prome tempo e partido empata na cero. Flamingo Uruguay, bo ta bay e narracion manera semper bo acostuma esun cu ta zona te den bo curason a traves di Bos di Boneiru 94.7. Uruguay ta den atake. Esaki ta ya e tiro di cosa ta bala ta bounce al pasa na banda. Ya nos mira bira tiro di skino. Renny, mi ta bisa bo si ta kualke hende pia res einan bo ta klab'é pasobra mi mi a keda pensa ta dikon e ta tarda. Despues bo ta lubida ta pia links e tin, e tin ku drech'é riba e pia promé ke tira. Pero sigur sigur e promé oportunidat di wega awenochi pa e ekipo di SV Uruguay. Kuater minüt nos tin e tiro di skina ta pa na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta mira Michel Inga ta esun ku ta bai kobra e tiro di skina. Michel Inga. Aki den stadion di Kralendijk. Nos ban mira ki ta bai pasa. E cruce di Michel rechasa pa Nigel Coffey domina pa Sein Pal. Den parti delantero riba e parti drechi. E ta kap. E ta warda. Meimei dos hungador. No, e ta dale den kurpa di Miki. Miki ta Valenzuela. Sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo completamente bisti na oraño. E ekipo di Uruguay ta na blauw, blauw kla. Uruguay mandando direccion biento contrali. Flamingo. Biento na fabor atacando Flamingo di Roy. Clara ta drumi bunita ke bala. Clara ta clara e bala mesora ta lastrele abou pa su ruman otro Clara ku ta ahí. Esaki ta Nan nomber Junix Clara esaki ta? Pa Guy van der Vaart. Guy mas dilanti pa Clara. Ta coriendo Clara. Aki nana e hungador Nigel Coffey mostrando su inteligencia. Ta pone bala pa su portero pero e partido ta continua. Joerven Coffey pa Beckman. Beckman meimei tereno ta haña Seinpal. Seinpal ta lora sali for di Hurtado ku ta tene tiro liber na fabor dje ekipo di Flamingo. Sinku minuut i mei. Riba nos oloshi dje prome tempo e bala saka rapidamente. Jure ku un tiro di distansha fásil den man di e portero Jervel Clara. Jerven Clara. Tin tres Clara den Uruguay. Jervel, Jerven, anto ku e otro ta. Nos ta bisa bo su nomber un beki completo. Bala ta cerca Michel Inga. E ta cambia dilanti. Kita di cabeza kinan pa Johnny. E ta cay cerca Guy. Atacando Uruguay un bia mas. Clara. E ta perde bala ora que ta tene un hungador cu ta Sammy Emerenciana. Tiro liber na fabor di Flamingo. Bo ta mira e sistema di hungadornan cu gusta hunga, bo sa bo ta un hungador links ta hunga riba rechts, pero ami semper ta kere cu esaki ta debilita nan. Anto bo ta mira esaki con cu bay bin, awor aki bo tin e Clara cu ta pia rechts ta hungando na e banda robes di veld, e Clara cu ta pia links ta hungando na e banda derecho di veld. Anto con cu bay bin bo ta mira cu esaki ta debilita nan toch, pasobra eynan un movecion cu hungador lo haci hopi mas rapido, Clara tin cu kap bin bek riba e links, Renny. Sigur, seis minuut nos tin y mei. Ora ku e bala ta yega serka Cesar. Pase di Christian no ta bon. Aki na un kabesaso. Christian ta rechasá. Makai ta lope bala den laira. Junet. Te nomber. Junet Clara. Bala ku ta yega serka Johnny. Ta lope dilanti. Kabesaso di Christian. Bala ku ta bai kai serka Miki. E ta den sirkulo sentral. Virginie ta lope. Van Dongen ta purba but'el abou. Van Dongen. E ta dal e dilanti. Pa ken? No, no tin niun hende. Sake di banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Uruguay. Tin ku bisa ora wega kuminsá Randy, bo tin ku bisa apesar ke miyon chèns kisas e ta pa ekipo di Uruguay pero te ekipo di Flamingo ta esun ku ta pone mas preshon awor aki tòg riba e ekipo di Uruguay. E bala bira un sake di gol. Un saque di gol cobrá pa Clara. Duro dilanti buscando e otro Clara cu ta Jurvel Clara. E bala ta rechasá pa Rovelio Josefia. Awor si el a sali na liña cu ta indica cu ta un saque di man. Nos wak atrobe si saque di man esaki ta. Un saque di man cu ta faborece. No, e bala. No, referee no fluit. E ta ta un offside berdad pero referee no pita net e bira gewoon sake di gol. Bira sake di gol. Paso e bandera di cu linesman a bay laire pero Junior no sigui tras e bala ki men e ta bira gewoon sake di gol. Sake di gol Christian ke bala den su poder ta cambia riba e banda derecho ta haña Cesar cu ta caba un poco mas meimei di su tereno e ta entreg'el bek na Christian. Christian ta subiendo duro. E tin ku laga e bala bai, e ta bai laga e bala bai, kore bon pa Luis Ortiz ku ta kore riba e banda robes. Luis ta subiendo ku espasio, e ta bai krusa, e ta krusa duru dilanti den e área grandi koriendo Jornet Clara. Jornet Clara ku e bala, e ta lastr'é mas patras pa Michel Inga. Inga ta harma, e ta krusa, e ta krusa bon den área! Jorver Clara ta purba un medio chilena pero e bala ta bai kai sali na banda, e ta bira sake di banda. Nos bisa un bon cruce si sigur di Michel Ingeinan cu bon bista cu haña Jurvel Clara liber liber. Bala ta cerca e hungador cu ta Sammy. Ta purba na bay, ta perde bala cu Guy van der Vaart cu ta entreg'el na Inga. Drentando un poco fuerte nan ta Makai. Makai. Tiro liber. Tiro liber na fabor dje ekipo di Uruguay cu ta buscando e prome gol n'e momentonan aki. Riba e banda drechi den e teritorio di Flamingo cual ta e banda robes di Flamingo. Nos ta mira John Salgado tras di bala. John Salgado tras di bala. Nuebe minuut mas binti seconde. Arbitro ta papia ku e hungadornan. Bisa nan calma si no sus man tin ku cuminsa bay saku. E tension ta halto cerca tur e dos ekiponan. John Salgado e ta cla, e ta cruza. Cabezazo, rechazo ta bin di e defensa. Esey ta Virgini. Bala cu ta bons mei mei di Miki. E ta kai riba kabes di e hungador ku ta Ortiz. Dominá akinan pa Virgini. Virgini mas dilanti buskando Saint Paul. Saint Paul koriendo akinan ku Hurtado. E ta bai laga Hurtado. Saint Paul, pero einan Christian ta drenta. E ta saka e bala na e liña final. E ta bira un tiru di skina. Nos mira Saint Paul a bai laga Hurtado un poko fásil ei. Exacto, mi ta kere e rapidez di ekipo di Flamingo awe sigur ta bira un dolor di cabes pa e defensanan toch cu ta un tiki mas di edad pa ekipo di SV Uruguay. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo, dies minuut nos tin riba loshi, partido ta empata na sero. Nan ta kla, e cruce ta bini den area. E portero ta bai laire, ta pomp, e tin e bala den su poder. Clara, e ta lastra e bala abou. Akinan e ta e hungador Cesar riba e banda drechi ku ta buska Miki. Miki, mas dilanti, e ta dal den kurpa di Makai. Makai ta rechasá e bala. E ta bai kai serka Cesar. Jurve tambe e ta yega serka. Cesar ta rechasá. E kabesaso ta bini ora ku tin un pitaso di Makai. Karchi ta bai kai pa Makai. E promé karchi el di e partido. Makai. Bo sa ki mi ta estraño Renny? Ami no ta gusta tipo di kosnan asina aki mes. E koki ta un wega, no tin balores pa mi na e kos aki. Anto pa un hungadó, mientras tanto ku no tin bala mes den wega, ta dal un otro hungadó asina aki, esaki pa mi karchi heel great. Pero aki nan karchi korao, ta kon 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 nos ta bay sigui domina un wega si mientras tanto ku bala no ta den e direkshon mes, Makai ta foulia Michel. No tin ganamentu ku pèrdimento di e koki pasobra no ta ta kiko ta kuantu ta kiko pa FFB ta bai trese ku nos tin ku bai hunga awoki komo enemigo ku otro. Laga e kosnan pa kampionato rumannan. Ni pa kampionato. Tiro Danki liber. Renny. Si mi Tiro ta rason liber. ami huntu ku mi ta duna bo Kobra. rason. Luis Ortiz ta subiendo. E ta bai dal e bala duro dilanti. Guy ta trahando kas den posishon adelantá. E kas e kas ta bon traha. Nos un warda ya lijst met esa bandera mes, pasobra caminda Guy ta tai. Bala ta dal den man di Jurvel Clara. E tambe ta reclama. Van Dongen, mei mei terreno e ta haña Beckman. Den circulo central pa Virgini. Virgini pa Beckman. Beckman ta kap. E ta buscando compañía. E ta haña Ro Rovelio. Mas dilanti pa Dongen. Van Dongen buscando bunita Makai, e capitan tocando cu Nigel Van Dongen ta den posicion adelanta. Un saludo pa mi hendenan aya na Aruba, Josie cu Joanne Maduro. Mi sa semper bai den sintonia, pero a trece bien ariba y corda mi hoy. Corda manda un saludo pa Josie pa mi. Nos tin 12 minuut mas 40 secondo. Saludo pa tur nos Facebook friends nan cu ta sigui nos riba Facebook y tambe personanan cu ta sigui nos riba YouTube. Imagennan mira. Para share nos Facebook page. Pa asina Rond mundu mira futbol anto skucha e narashon ku ta sona te den bo kurason. Ora ku Uruguay ta bai den atake, drentando kinan John Salgado. E bala ta bin kai serka e otro, esaki ta Johnny Emerenciana buskando Jervin Coffee di Flamingo den atake, ta ranka bai, nan ta tene tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo. Ora ku Jurnet ta tene kofi pa e bai bira peligroso. Ta bisa bo e liñanan, bo tin ku komprendé, bo tin Jurek, bo tin kofi i den e kas aki Cruce bo tin oportunidad, Van Dongen. tira bala ta bala Lèn bala ta bala kai bala bisa bala bo. ta den gol! Es. Van Dongen, tur hende a para kere ku Van Dongen ta den posishon adelantá logra pero un cruce ke la pasa tras di lomba di tur hende bin buska e bala net n'e punto final domina bira fusila Clara ke bala na di 13 yegando 14 minuut e gol ta kai pa Flamingo Ryan. Esaki ta un happy birthday amo. Esaki ta un happy birthday pa Van Dongen. Awe ta su dia natal. E ta cumpli aña evento riba su cumplimento di aña e ta. E ta hinka gol tambe. Ok, 1-0, Flamingo dilanti. Na 14 minuut, e bala ta cerca Jurnet, Clara, Clara pa Inga. Otro pitazo di arbitro Brian Virgini. Tiro liber na fabor, na fabor, na fabor di ekipo di Uruguay ku ta tras 1-0 den markashon, markador. Si mi bisa unda kere mira, aña pasá, 13 di dezèmber 2019 a hunga Uruguay kontra Flamingo. E dia ta ta Uruguay ta esun ku a gana un pa nada. Lo dikon Leroy ta ta kòrda mi esei awor di ku mi tio aña pasá nos a gana Flamingo un pa nada i hasi Flamingo doló. Ta ta riba su hasimentu di aña. Anto el a bisa mi delantá awe mi ta bin pa hasi tio daño riba mi hasimentu di aña atrobe. Pero e biaha hungando pa Flamingo. Anto riba dje ta hinka gol tambe. Man, el a marca un historia ei. Sí, no, el a mand'é pa mi, mand'é ta hasié tambe. El a marca un historia. El a hinka gol contra Flamingo riba su hasimentu aña. Awe ta hinka gol contra Uruguay riba su me. Hungando cu Flamingo. Hungando cu Flamingo. E ta score contra Uruguay. Guy van der Vaart ke bala. E ta butele pa Inga. Inga ta haña Miki. Miki pa Salgado. Salgado peligroso. E ta perde bala akinan pero Guy ta ganele bek. E ta entregele bon pa Jurney Clara. Drentando einan Same cruza den area. Rechaso di Van Dongen. Renny, mi ta Tiro di keda. skina. Mi ta keda bisa si ami ta teinan fe mashor mi lo bisa ruman e kambia. Paso e ta ku ami mes como fanátiko gewoon bezig ta observando awor aki e hecho ku kada bes e tin ku kap riba e pia links kaminda ta haña oportunidat pa hiba su team bai dilanti e ta siba doló. E tiro di skina ta na fabor dje ekipo di Uruguay ku ta pèrdí unu sero. Nos tin dieseis minüt. Arbitro ta pita un bia mas, nos mira ta keda manda e muchanan kita fe patras di gol ei. Ta pasa yu i Ryan no. Un di nan si. Ryan ta yen yu tambe. E bala krusa den area! E ta pika! Guy van der Vaart ta domina. E ta purba na kap. E ta dale den kurpa dje defensa. Beckman ta rechasa mesora pa Jurek Sempal. Jurek Sempal. E ta purba na bai laga Christian. Christian ta bai. Christian ta basha bou. Jurek e ta dal e bala mucho duro. Bala ta dal den pal y gol bin afo. Aki nan den hungador Jurven Coffie tiro di Nigel Coffie bala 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 No. bala no e bala sigur mi ta fai net trai net e bala dal awoy. Sí. Ah, e ref e, e, na mes ora bala ta worde saca, no ta gol. Bala e ta da no. Ah, mi no por bisa bo, e refri mira alguien, ta mi mes tambe ta manera mi mira bai. Bala bala sali fe liña no. Atacando Uruguay, oportunidad pa empata. John Salgado ta pegele den curpa di Johnny Emerenciana cu ta rechasa sakele na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Uruguay. E bala awor no a bira gol pasobra el a sali na e liña final. Bala ta Ah, cerca ora di Miki. Jurek, klopt. E Mirik, e ta entregele na Inga. Inga buscando John Salgado riba e banda drechi cu ta lagele pa Cesar cu ta cruza mesora. Bush ta sali. Bush tin e bala den su gobi. Uno pa Flamingo, sero pa Uruguay y e ritmo ta continua pa Flamingo. E pase di Van Dongen ta largo dilanti. Christian ta cabeza. Bala cu ta bounce bay cay cerca Michel Inga, e ta bute bala abou, e tin ku laga e bala bai, e ta tarda un tiki kuné, Virgini ta bringa, e ta entreg'el e wor na Luis Ortiz, Luis Ortiz ta kap, e ta sali for di Virgini, Virgini ta lastra abou, kome yerba pero sake di banda na fabor dje ekipo di Flamingo. Bo ta mira ku ambos ekiponan ke ta forma peliger tòg den e parti di kontratake. Awor e sigur oportunidat kreá pa Uruguay, despues mesora Ora e bala wòrdu tumá rápido tambe esei mi ta kere pa tur ekipo si nan ta beza ta wak awe esei ta algu pa tuma nota di che kon peligroso esei ta bira na lugá di tarda pa saka bala. E bala ta serka Beckman, e tin ku krusa, e ta krusa e ta bini bon pa Jure Sempal ku un chilena, pero Cesar Biaki di aki si no. Si no, Cesar a tapa e koi. Johnny ta pasa kita, atakando Flamingo riba e banda robes. Johnny, e ta lastr'el e bon patras, domina akinan. E hungador ku ta Cesar. Cesar aki na nos ta haña Miki ke bala. Miki di Uruguay. Miki ta pusha el un tiki dilanti pa John Salgando. Bek pa Miki ku ta kambia el riba e banda robes. Einan e ta haña Ortiz. Luis Ortiz hisando kara buskando kompañe e ta haña Miki bek. Miki ta subi su pase dilanti. Aki nana ta pa Guy van der Vaart pero kita pa Rovelio. Pero bala ku ta bai kai serka e hungador Koffie. Koffie ku ta rechasá kita akinan pa Miki. Miki tin un scaramush, un defensa, arbitro no ta pita, bala ta sigui lora cerca Van Dongen. Van Dongen ta kap, e ta wanta trece trankilidad, e ta bay patras pa e hungador Nigel Coffey cu ta trece trankilidad un rato. E ta kap, e ta warda, e ta bay hopi mas patras, esey ta cerca Bush. Bush ta cambia awor riba e banda robes, e ta haña Sammy. Sammy ta tarda un poco pero puntipia ta busca, e ta busca Johnny. Johnny ta avansa ku espasio. Johnny su pase e no ta pase bala ainda. Awor e ta bai pase pero kita di kabes pa Cesar domina pa Mickey. Mickey ta sali for di Beckman. Beckman ta buska e ta haña e hungador Clara. Clara pa John Salgado saliendo ekipo di Uruguay. E pase bon filtra den buraco krentando e otro Clara pero Bush atento kita kinan pa Clara. Tiro ta bini di John Salgado na banda. Ley di futbal ta masha facil Renny. Si bo haña oportunidat na simi ke keeper sali bai afó, na lugá di dal un bala kanti pia bo ta bai presa e tira kos na banda, no keda sorpresá si otro banda sin haña nan si ta bora. Korekto. Ami ta kere nana Jurne Clara a stroba John un ratu. Pitazo! Anos ban mira ta ken ta baña karchi. Karchi ta kai pa. Alex. Alex Hurtado, pero e ta parse mi ku Jurek a a na trompeká den otro, Bo sa, pia no, na ami dal den tampoco no a otro. mir'é. Ami, bon, m'a mira lokual ku a sosodé, pero mi no a mira ku Alex hasi niun moveshon ku bo ta bisa esaki ta un intento pa bai foulia Jurek na e hogar. Ke mi ta kere nan nos tur dos a mira e mesun kos, pero manera ku mester bisa semper arbitro ta mira lokual ku nos no ta mira, anto lokual ku arbitro ta mira, T'esei ta konta. Exacto. Bon ya, probablemente ta para lugar di nana. Tampoco lo no mira precies kiko a pasa, el a mira un otro bay suelo si. Exacto, pasobra awor eigenlijk no ta ningun peligro mes, pasobra Clara cu ta ta keeper a sali caba eigenlijk e bala ta ta bala di Clara awor, pasobra ni con duro cu e hungadornan lo core yega, bala ta yega cerca e keeper hopi mas lia awor ke cualkier di hungadornan por a mishi cune. Bos di Boneiru 94.7, 21 minuut, un tiro liber duro na banda. Esei ta di Van Dongen, Van Dongen a bin serio we. Sigur, sigur. E ke men E di tin un regalito caba, e ta busca modo di amplia esei. Le ke inca tres awe. Aki nan Jurgen Clara ta perde bala ku Makai. Roosje bota ei. E bala ta serka Johnny. Johnny su pase ta pa Jurven Coffee. Coffee pa Beckman. Beckman ta bira kara. E ta haña Jurek zijn pal. Un dos. Ingen buraku. Kita akinan pa Cesar. E ta kai serka Dongen. Dongen ta bai tira ku su pia robes. Na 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 dun pasa Ryan. Na dun pasa para ketu. E liñanan di Flamingo ta peligroso. Ora bo tin Dongen un banda ku Jurven Coffee un banda. Ambos hungadornan eigenlijk di seleccion hungando riba nan posicion, pero den nan ekipo. Correcto. Tremendo saque di gol esaki ta bay bira pa Uruguay cu ta perdi uno cero. Uno pa Flamingo, cero pa Uruguay. E gol a cay na di diescuater minuut tabata e hungador Van Dongen. Tin ku bisa Renny, e gol ku a wòrdu hinká pa Flamingo ta un gol inteligente. Dikon mi ta bisa esei? Ora bo ta mira ku Uruguay keda pará, bo ta mira e e kapitan bai bisa si, rèfri tin ku flùit promé ku e bala sali. No ta bèrdat. E tiru liber ta einan, mientrastantu ku e bala ta pará ketu, por saka e bala. Anto einan bo ta mira ku Flamingo a probechá di esei, saka e bala rápido, anto gol a kai for di hungada. Korekto. Christian, su pase meimei pa e Clara. Esei ta Jurven Clara ku no por dominá. Aki nan e ta gana e bala bek for di Rovelio. Josefia entrega na e bala. Virginie ta gana e bala bon. E tin keda den buraco pa Beckman cu ta laga sigui core pa Saint Paul. Saint Paul ta laga e bala sigui bay pero Beckman no a comprende e hugada di Saint Paul. E bala lora yega den el a yega den pia di e portero cu ta Jurford Clara. Jurford Clara ta dale bala te den tereno di Flamingo buscando Guy. Guy ta purba na domina. Rechazo ta bin di Coffee. Domina kinan pa Miki cu ta lope dilanti buscando e hungador Jurven Clara. Ta domina den area grandi ta cruza. Rechazo ta bin di Sami. Domina pa Virgini. Kita pa John Salgado. Atacando equipo di Uruguay. Uruguay. Uruguay John Salgado. Ta bira cara ta wak. No, esey ta Miki. Ta Miki, Miki, eh, nan pase otro tambe, hom. Nan ta pase otro ora bo tin bril bisti. Miki, Inga, John, hom, nan tur e trep, nan tur trep pase otro. Randy, si mi ta sa mi lo trese un bril di regalo pa bo fulano. Sigur mi tur trep ta peruano, no? Ke de Delft, si, no, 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 no. John ta colombiano. John ta colombiano. E bala cruza den area di Uruguay. Flamingo e bala ta bin cay cerca Inga. Inga ta purba tira un hasi un koi ora ku Saint Paul ta gana e bala fe dje. Saint Paul ta purba bai laga Inga, e ta bai laga, e ta purba na bai laga Christian tambe. Pero e bala ta dal na pia di Saint Paul sali na banda bira sake di banda pa Uruguay. Bala bek den tereno domina akinan pa Luis Ortiz. E ta entregue na Michel Inga. Mas dilanti coriendo Luis Ortiz. E ta kap riba e banda robes. Su toke patras pa Miki. Miki e ta lastrele pa Inga. Inga filtrando e bala den buraku. Luis Ortiz ta kore pero Nigel ta ta e bala laga e bala sali na liña final pa asina e bira sake di gol na fabor dje ekipo di Flamingo ku ta gana uno sero. Esei ta spesialmente pa nos oyentenan ku ta sigui nos atraves di Bos di Boneiru 94.7. Micho Bukout un saludo pa Micho. Bisa bo, aki nan bo tin mira ku Cesar ta saka pia wante bali pero komo defensa ya kaba bo mester ta eigenlijk para kaba patras di hungador. Asina bo por anticipá e bali hopi mas mihó. Pero e peliger ta sinta e rapides di Jurvin Coffie. Si e un di e balanan ei mester pica, anto sigui, ayo, Cesar no por yega ni sikier. Johnny ke bala, e ta dale den pia di Mickey. Otro sake di banda ku ta faboresé Flamingo ku ta gana uno sero. Gol ka kai na di dieskuater minuut. Van Dongen. Nan ta pusha Jurvin Coffie. Tiro liber na fabor di Flamingo. Riba e parti robes di Flamingo cual ta e parti drechi dje ekipo di Uruguay. Den teritorio defende pa Uruguay. Nan ta laga e bala pa Van Dongen. Y ora mi ta kere cu mi ke bisa Dongo. Van Dongen. Van Dongen. Tras e bala. Leroy! E ta cruza duro! Bala cu ta pasa liña final bay leu leu te patras aya. Saque di gol pa Uruguay. Saque di gol pa Uruguay. Awe tras di camara nos tin Boris y tambe Tieni. Atras di camara. Anto e botonnan ta semper bay te Sharita controla e botonnan. Anto Feliciano ta na studio. Saludo pa Erika Mercera. Van Dongen ta kita e bala. Nan ta tumb'é. Net den sirkulo sentral. Tiro liber pa Flamingo. Exacto. Aki nan bo ta mira ku Clara tambe ta tene e bala un tiki muchu largu. E bala ta bek den tereno serka e hungador Koffie. E ta lag'é pa Rovelio riba e banda drechi. E ta kambi'é. Einan ta un hungador Virgini ku ta bai krusa buskando sa empale. E ta dominá bon na rant di área grandi. E ta kap. E tin tres hungador pa dje. Un tiru ta bini violento ku ta pasa riba e lata sigui bai patras. Sake di gol. 26 yegando 27 minüt. Aki dje promé tempu den stadion di Kralendijk. Mientras Clara ta klara e bala ta manera te dilanti. E cabesaso di bala cu ta bounce cay cerca Johnny Emerenciana. Su toque mas dilanti pa Jurven Coffie. Ta cana pa Jurven. Jurven hincando pie nan ta John Salgado. E ta kita e bala e ta lag'ele pa Clara. Clara ta buta un pase dilanti pero Sammy Tey e ta copia e bala mesora. Mickey ta lastra e bala bon pa Clara. Saliendo e equipo di Uruguay. Otro hugada ey di Sammy. E ta dal den un jugador Clara. Ora cu Saint Paul tin e bala den su poder, Dongen ta purba pasa riba Speed, pero e bala ta bay mucho duro bay lag'e. Dongen tin speed, pero e bala tin mas speed cu desi, Randy. Oy, Dongen, Dongen mes a bisa, Dongen a dira cara wak e bala, bo bisa, no, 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 wak rato, papa, bo a bay mucho duro bay laga mi, no. Mi dal bo pa bo bay duro asina. 27 minuut. Rochi ta sigui gana tik tak tik tak bai buska 28. Ora ku Cesar tin e bala, su toke ta pa Christian. Christian ta domina ku trankilidat. Pisa kara e ta wak. E ta buskando un kompañé. E ta lastrel e bon. Einan e ta hungador John Salgado ku ta buta bala na takoncito pa Mickey. Mickey pek pa John. John ta karna un rato. E ta pusha bala un tiki dilanti. E bala ku ta lora sali na banda. Sake di banda pa Flamingo. E narashon ku ta zona te den bo kurason ta na Bos di Boneiru 94.7. E rechaso di Cesar otro sake di banda. Di dos rechaso kaba ku mi mira di Cesar na lugar di e bala bai dilanti ta sigui bai patras. Ta spera ke koi no mester bai bira un peliger pe un bes aki si e sosode anto e bala keda den. Esaki di banda cobra pa Johnny, ta cay cerca Beckman. Back pa Johnny, Johnny ta sali bunita for di Salgado. E ta bay cruza cu su pie robes. Hurtado a hinca cabes, saca cabes. Joven Clara djis saca e man laga pa sigui bay. Saca di gol. E ta tuma, e ta tuma como portero pa bo sa na unda bo ta para einan. Anto. Pa bo pasa e tipo di cosnan asina. Jurven naturalmente un un keeper tremendo. Un keeper di seleccion di Boneiru pa pa varios ocasion. Ke men esaki ki ta hasi de boy de lata nai. Makai ta lope bala dilanti ta bai kai serka e hungador Christian. Christian buscando Guy van der Vaart pero facil Johnny ta pasa rechasa sakele bala na banda. Bala bek den tereno ta serka Luigi Christian el veterano buscando Mickey ku tambe a yega edad di veterano. Awor ta Cesar. Cesar bek pa e hungador Luigi Christian ku ta buscando Mickey. Mickey ta subiendo. Miki ta kap mira, e taña Luis Ortiz. Luis tambe ta veterano, subiendo riba e banda robes e parti izquierda atacando Uruguay e cruce ta bini. Ora cu John Salgado esey ta, ta lope e bala, Miki ta buta e bala back pa Luis Ortiz. Luis ta bay purba cruza dicon Luis no ta para e bala haci su cos. E ora e ritmo ta pa Flamingo, pero akinan Miki ta pasa kita. E ta hinca e bala pa e hungador. Ku ta arbitro no ta pita, Flamingo ta bai den atake. E kambio ta bini bon pa Jerven Coffee. Jerven Coffee ta domina riba e banda robes, e parti iskierdo. E ta kanando drentando riba Cesar. E ta purba na bai laga Cesar. E tin e bala bon den buraku pa Saint Paul ku ta trahando un kas masha grandi mes den posishon adelantá. E kas, e kas ta bon traha. Nos a yega 30 minuut mas 30 sekonde. Unu pa Flamingo, sero pa Uruguay. Bala ta den laira, den tereno di Flamingo. Domina, mata con pecho di Jurnick. Clara ta busca su ruman Clara oportunidad pa Uruguay Clara ta tira swak swak den man di Bush. E bala ta cerca Josef ya. E ta busca Van Dong mientras tin un jugador Jervin Clara ta lesiona. Mira di un bon gada locual cu mi ta kere ta un tiki locual cu referee ta ta reclama hoy cu un jugador ta reclama ta no un gada di moneda. Caminda bo ta bisa, refri ta bisa, sigui hunga, ma nesta el ta un voordeel, bo no ta duna voordeel si e hungador no ta den posicion di voordeel. Por ta e no a mira nada tambe, pero na mi parecer Renny e tabata ta un un free kick sigur sigur ora na pusha moneda den lomba einan. Bon, nos tambe a mira mescos y di arbitro a sigui, laga e wega sigui. Y e ta cerca e hugadanan, nos ta wak ta kico e ta mira. E bala ta bek den wega, Virgini, eynan e ta haña Coffee, Nigel Coffee, e su toke, kita akinan, pa Mickey, buscando Guy van der Vaart, Guy ta perde bala, Rovelio ta gané, awor e bala ta bai yega cerca e hungador Cesar di Uruguay ta lag'el pa Michel Inga. Inga ta buscando un pase. E ta pa Cesar riba e banda drechi. Cesar bek pa Inga. Inga su filtrando e bala den buraco pa Guy. Pero akinan e hungador Sami atento ta yega. E ta kita peliger rapidamente for di dilanti. Ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor di Uruguay cu ta perdi uno zero. Nos tin 32 minuut mas 32 secondo. Bala ta cerca Michel Inga. Uruguay ke bala den su poder. Ora cu Mackay ta kite, ta dale den man. Bala ta dal den man di e hungador. Bala ta dal den man di e hungador di Uruguay. Bira handsbal na fabor di Flamingo. Handsbal na fabor di Flamingo. Uno pa Flamingo, zero pa Uruguay. Sami cambiando e bala buscando Don riba e banda derechi den su mes territorio ta buta e bala abou. E di sacar away ta purba na bailaga e hungador Miki. Miki ta kita e bala limpi for di dje. Su pase ta pa John. John ta butele pa Inga. Inga ta bay back pa Miki riba e banda robes. Miki Ora ku Van Dongen ta yega e ta manda e bala te den kurá di Jong Bonaire. Van Dongen tin ku komprendé ku kada un bala un bai ta sesenta dòler. Mi ta nèt e sesenta dòler ku ta tin ku kumpra un kai sebé pa su semente aña wi. Bala ta bek den tereno riba yerba artifisial. Bala krusa den man di Bush. Bush tin e bala den su poder, e ta bai pere. E ta pere haltu. Bala ku ta bai den sirkulo sentral, Miki ta para warda, e ta tok'é dilanti, dominá pa Makai. Makai ta haña Virgini. Virgini ta lòp'e den laira bèk pa Makai. Roosje bot'ei, Makai ke bala, nan ta tumba Makai. Tiru liber na fabor di Makai. Ora ku parse Michel Ling a bai buska un di saka su sla den wega awo yòn. No, Den no. hugada. Esei si no, e hungada no ta ni hungada che duri, Randy. Mi si bo ta bai saka sla, saka sla bon si yòn. Ke mi a woi Makai a. No, no, el a mishi, Michel a mishi kuné sigur. E ta tiru liber awoi sigur, sigur, sin duda. Bala ta serka Virgini. Virgini ta bai den atake. Ta kambiando e bala pa Jervin Coffie. Jervin ta dominá su so riba e banda robes. E tin ku krusa. E ta bai krusa. E krusa den área grandi. E ta kai serka. Tiru! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Jurek Saint Paul na di 35 minüt ta skor. E di dos gol pa Flamingo awenochi, Ryan. Sin gaña, Jurek Saint Paul a bin bek den forma, Renny. Esei bo por a mira kontra ekipo di Vespo i awe tambe bo ta mir'é. Bon por bisa ku Jurek Saint Paul tin un pia swak, un pia fuerte. Pasobra e gol aki e linkier awor ku su links. Anto Jurek semper ta ta hungadó, e ta forma peliger dikon? Pasobra e por tira ku tur dos pia, anto e ta forma peliger ku tur dos pia. E bala ta sigui drai riba yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. E ta serka Luis Ortiz. E balon ta bai patras pa Hurtado. Alex Hurtado ta kana subi. E ta entreg'el na Cesar. Cesar su toke ta pa Miki den sirkulo sentral. Miki ta kambi'é pa Luis Ortiz su so riba e banda robes. El parti iskierdo. Ainda mas, e kruse ta den área! Jornek ta swing den bashí. Sake di banda pa ekipo di Uruguay ku ta pèrdí awor 2-0. Bala ta bèk den tereno. John Salgado buskando Gael. Clara, Clara. Rechaso ta bin di Sami. Aki nan ta Makai ke bala. E ta entreg'é la Jervin Coffee. Jervin ta purba na bai laga Cesar. E no ta logra. Cesar ta keda ke bala. E tin Jervin. Jervin ta push'é. Arbitro ta pita. Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber na fabor dje ekipo di Uruguay. Uruguay ta bai buska e gol di korta ventaha prome ku nos yega na e prome mitar, final dje prome mitar. Nos tin 36 minuut. Kanando bai buska 37. E kruse ta den area. Bush ta sali. E ta mishi ku e bala. Koriendo Donald pa tene e bala den tereno. E ta logra. E ta remente mand'e den kura di e ekipo di Uruguay. Bala ta bounce kai serka e portero Clara. E ta buta e bala abou. Clara cambiando e bala. Aki nan e ta haña in Miki. Pitazo ora cu tin un hungador di Flamingo na suela. Yama Roger Renny. Roger, bo ta ei? Makai ta lesiona aki. Y ta bai tin un cambio tambe. Bai tin un cambio den ekipo di Flamingo. Nos bai mira, ta bai drenta mucho homber ki tin basta rato si nos mira e move, no? Esteba ta bai drenta e partido. Shandro. Esteba. Gio. Esteba. Así que recambio ta pa Makai mes tambe, no? Sí. Makai a indica awor e caba cu e no por a sigui mas. Bueno, m'a tende nan na banda nan a bis'é, Makai, si bo no por mas, cai sinta, nos a sòru pa e cambio bin. Un saludo pa Roosje. Makai a Giovanni Makai a bandona e partido. Shandro Steiba a drenta. Nos bai mira kiko cambio ta bai bira riba tereno pasobra Makai tabata ta hungando den parti bolante armadó hunto ku Beckman. Anto eri nos ta kere ku. Beckman ta schuif. Gio bai dilanti Huntu ku Jurek. Ta kere Gio ta bai na luga di Jurek. Jurek a schuif na luga di Beckman. Beckman a schuif na luga di Hak. Esei ta e switch riba tereno. Raya sin gaña mi ta e flamingo aki ku mi ta mira e flamingo ku move kontra Vespo tambe ta manera ku e hungadornan a kuminsá ta haña otro riba tereno kompará ku e promé weganan. No, mi ta kere ta Renny e manera ku nan a wòrdu plantá riba tereno tambe ta totalmente diferente. For di e weganan promé. Tur e weganan promé ku nos a nara, bo ta tin ku mi ta kere e kambio di coach a bin ku un diferente planea tambe di wega. Anto e planea ku tin awor aki plantá pa ekipo di Flamingo for di ora na momento mi a mira e kambio riba vèlt pa e wega ku mi a nara di Vespa Flamingo mi di no, esaki ta algu ku ta pas pa ku e ekipo. Esaki ta algu ku lo ta bai duna resultado. E promé resultado sigur ta ta kontra ekipo di VS, anto awe sigur bo ta mira tambe kontra ekipo di Uruguay. E ta ainda te na momentonan aki e ta dunando e resultado. Korekto. Di mes ora bo haña un kambio di kuerpo tékniko di ta un otro un pensamentu, otro idea. Anto kisas el a match bon ku e hungadornan tambe, ku e hungadornan ta komprondé e coachnan ku tin awor aki. Eksakto. Bala ta den bandera Guy van der Vaart ta kore den posishon adelantá. Guy van der Vaart, oloshi a sigui kana, nos a yega, nos a yega 40 minüt. Kaminda Flamingo ta dilanti dos pa nada. E bala ta saká duru pa Dongen, Dongen ta taña Beckman. Beckman ta bai kambi'é pa Jurven Coffie riba e banda robes. Jurven ta kore, e ta tene bala den tereno. E kinan, Cesar ta yega, Jurven bek e bala. Jurven, e ta kap lora, e ta entrega e bala na Johnny. Johnny ta buta e bala abou, bek pa Jurven. Jurven, Jurven ta kita un. Jurven ta hinka e bala bon den buraku pa Johnny, atakando Flamingo, e krusa den area! Drentando Dongen, pero einan e hungador Luis Ortiz ta hinka pia. No, bon kita di Luis awor, pasobra Dongen ta ta lur kaba. Dongen tabata lur riba e banda drechi, pero sigur si e bala lo a pasa el a kontr'é ku un tremendo tiro. Exacto, supla. Tiro di skina. Dongen ta supla. Bala den gol, riba gol, unda ke bai, Dongen ta supla sigur. Tiro di skina. Pa ekipo di Flamingo ku ta buskando e di tres. Tiro di skina ta bai wòrdu kobrá pa Dongen. Leroy van Dongen, outor di e promé gol djawe nochi, na di dieskuater minüt. Dongen ta kla, e ta krusa e bala den área, e portero ta bai altu, bala pitaso ta bin di Brian Virgini, indiká ku tin un infrakshon kometé kontra Clara, e portero. Hurtado, Cesar, Cesar ta tarda y un swing den bashi ponche pa Jandro Steiva. E ta bringa e bala aki na Miki ta gana e bala. Miki ke bala, Miki, Miki ke Dubai ke bala. E ta hinka den buraku pa Cesar. E bala ta sali na banda. Un swing grandi Orion. Exacto. Su prome bala. Ai, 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 Randy kisa po. Dongen saliendo riba e banda drechi. Dongen ta avansa. Dongen ta bai. Tiro di skina na fabor di ekipo di Flamingo. Dongen awey su movishon ta ta mucho manera mi sa con e palabra na papiamento ta pero voorspelbaar. Bo ta bin paden despues pa bo bai pafó. E hungador les'é kaba. Si bo ta ta riba spita awey kap. Hasi algo ku Luis. Luis bo ta dos tres bia mas ria ku Luis. Van Dongen un bia mas e ta bai cruza. E cruza ta bin den area. Kita di cabes pa Hurtado. Kita pa Guy van der Vaart. Ta lag'ele pa Clara. Clara ta bai den atake. Base buta bon p'e otro Clara. Clara ta sigui bai. Pase ta mucho duro. Ta yega den pia di Bush. E portero di Flamingo ta trece trankilidad. E portero di Flamingo treciendo trankilidad. Awor e ta entrega e bala na Sami. Sami pa Johnny. Ruman pa ruman e bala mas dilanti pa Jervin Coffey ku no ta dominá bon. Kita akinan pa Clara. Clara ta kita un fo'i su kurpa. E ta purba kita Jervin fo'i su kurpa. Jervin ta gana nan. E ta manda nan tur bai ku Bapang sin sen ora ku Bachmann tin e bala den su poder. E ta kap e ta bira. E ta bira. E tin ku laga e bala bai. E ta bolbe kap. E ta bai patras. Ainan e ta haña Rovelio den e parti sentral. Rovelio ta kambiando e bala pa Nigel Coffey ta domina bunita riba e banda drechi. Su pase lastra buscando Van Dongen. Dongen ta purba na bai laga Luis. Luis ta derumbe butele abou. Mi ta kere esaki ta un desishon hopi sabí di Luis. Pasobra ta dos kos tin. Einan Dongen a bai kaba. Ora e sali bo no ta yeg'é ni pintá. Korekto. 43 minuut Uruguay ta bai den atake. Aki nan ta Clara. Clara. E tin tres, kuatro kontra un tiro di distansia. Completamente desviá. E bala ta bon sali. Ne otro un banda. E ta bira sake di banda na. Na fabor di ekipo di Flamingo. Na fabor di ekipo di Flamingo. Mi ta kere ke e dos ruman Claranan tin ku bira mas trankil ora nan yega den e bisindario di Di e gol. e gol di Flamingo, no? Nan ta bira poko anshá. Bala dilanti kinan kita pa Clara. Inga, bala ta Bons. Jurven ta drenta. Drentando Cesar, e ta perde bala, taconcito di Saint Paul. E bala ta bons dal man di Luigi Christian. Exacto. Pero esey ta locual cu mi ta bisa hoy. Nan bo ta mira cu Cesar ta saca pia, e bala ta toca bay lag'é. Bon cu Luigi ta einan, pero aki nan atrobe Luigi parando dilanti e bala hungando como defensa central. Esey ta un otro trabou di un otro persona. Wak, awor ki bo no ta den bo posicion, un atake rapido, ta bo ta na careda. Atacando Flamingo, mi ta kere mane Jervin, Jervin Baspita hoy. Exacto. No, pero e bala ta ta mucho duro nan. Bo por core mas duro si, pero bo ta core duro si, pero bo por core mas duro ke bala rena. Mientras Uruguay ta sali riba e banda robes ku Luis Ortiz. Mas dilanti ta haña Inga. Inga ta entrega e bala bek na Ortiz. Ortiz ta saca Arawak, e tin Miki den su banda. Miki ta but'el pa Inga. Inga ta kap. E tin Jerver Coffie, e ta kita fo'i Jerver Coffie. Su pase bek pa Miki. Miki mas dilanti pa Salgado. Salgado a lag'el pa Luis Ortiz. Luis ta dal e bala den kurpa. Di ekipo no sa yega 45 minuut. Di e prome tempo Flamingo dilanti dos pa nada. Flamingo dilanti dos pa nada den e marcador. Gol ka kai na di 14 minuut. Tabata e hungador Van Dongen ka habre score. Manda Flamingo ariba 1-0. Y despues na di Di dos gol a kai na di 38 minuut. Di prome tempo pasina tabata Jurek Sainpal ka score e di dos gol pasina Flamingo bai sosega awor aki dilanti dos pa nada. Nos ta bai pa nos kasnan komersial. Djis aki rato nos ta e bek aki den stadion di Kralendijk ku mas di e partido entre Flamingo i Uruguay. 94.7 FM. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB 27. Ackerman Auto Supplies. Bo ta buskando un bon koi kareda? Awel nos ta rekomendá bo pa pasa na Ackerman Auto Supplies, agente ofisial di Ford, Hyundai i Mitsubishi. Hasi na un bishita na Kaya Amsterdam 21 òf yama 717 86 67. Ackerman Auto Supplies. Casa Bonaire, situá riba Kaya Corona, awor ku tremendo baratio riba artíkulonan pa kas, paña i tambe artíkulonan pa skol. Pasa i hasi nan un bishita òf yama 717 38 86. Casa Bonaire! Sicilia Motors, dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado, Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn shete unu shete, 55 05. Clínica Dental Chirino, ofreciendo un sistema ultramoderno y único aquí en Bonaire. Tienen los servicios de blanqueamiento dental, cambio de color instantáneo. En menos de una hora sales con tu nueva sonrisa. Haz una cita llamando al 717-8106 o ven personalmente a la calle Corona número 18 para más información. Clínica Dental Chirino, el profesionalismo, la rapidez y el buen precio es nuestra prioridad. Clínica Dental Chirino. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Hi-Test Bonaire pa tur material i instalashon di koriente. Tur elektrisista ta konsiente ku Hi-Test Bonaire ta esun ku ta ofresé kalidat i atenshon. Hi-Test Bonaire a kaba di risibí BFT Motor, motor pa habri porta di kurá marka BFT, un marka italiano renombrá rònt mundu. Tambe nan tin lus pa dòrna bo kas pa fin di aña. E dianan aki, Hi-Test Bonaire tin 30% di deskuento riba tur artíkulo. Hi-Test Bonaire ta keda na Kaya Julio C. van der Rey number dos, ayanan na Sabana. Malas Catering, pa tur bon platonan Surnam, ta Malas Catering. Bo ke saborea un roti, bami, nasi, mòksimèti òf loke sea? Yama nan na 782 1586 òf 527 49 58. Malas Catering! Multipost, ofreciendo bo nan servicio amplio di Multipost Copy Center, cu nan servicionan di copia blanco y preto of di color, badge pa compania, organisacion deportivo, damas club etc. Business card di cartolina of di plastic, pa bo diseño, certificado, invitacion of flyers, t-shirt, banner, stickers y hopi mas. Tambe nan ta ofrece bo e copiermachinenan Toshiba, Lexmark y Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama nan na telefòn 717 36 60 òf 795 95 95. Multipost Bonaire ku kara na kabes, nada un por bai robes. Haya nan na Kaya Industria number dos. Kumpra number ora por, pero ora por kumpra number na kantornan di number Nos Strea, ku su filialnan situá rònt e isla di Boneiru. Kantor di number Nos Strea. Optica Antillana, situá den kurason di playa den Kaya Grandi ta ofresé mihó kalidat di brel. Anto di servisio no papia mes. Bo brel ta keda kla den bintikuater ora. Anto Optica Antillana ta informá ku kada kliente ku pasa i kumpra algu den negoshi ta haña un regalito di parti di Optica Antillana. Optica Antillana, e mihó den tur sentido di palabra. Bo sa kaba di Optica Class? Ekspertonan ku aña di eksperiencia i teknologia moderno ta duna bo servisio optimal i ta kontrolá bo wowonan pa rekomendá bo e mihó brel di solo na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta abrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete, sero kuater, sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Subway, situá den Les Gallery Shopping Mall ta anunsiá su special di kada dia den e fin di aña aki. Tur djaluna Turkey Breast, tur djamars Meatball, tur djarason Seafood Sensation, tur djaweps e Classic Italian BMT, tur djabièrnè Subway Club, tur djasabra Tuna, tur djadumingu Oven Roasted Chicken Breast. Subway, Subway, eat fresh! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering! Cuente mi alma, cuente mi vida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. Mi tur mi kosecha, ta pa bo keda di mi. Mi por lubidá di unda mi mes a bini. Si bo amiganan a bon trata mi hendenan. Si bo ta sola por ei ta mi hendenan. Si bo amiganan o chines ta mi hendenan. 94.7 FM. Ok, nos ta ahí, nos ta ahí. Nos ta ahí aki den stadion di Kralendijk pe di dos parti. Bos di Boneiru 94.7. Riba nos Facebook page bo ta haña imagennan mira. I tambe riba YouTube bo ta haña imagennan di e partido ki entre Flamingo i Uruguay. Flamingo ta dilanti dos nada. Awor nos ta bai mira ki ta bai pasa den dos mitar aki ora ku Flamingo kompletamente bisti na oranje ta bai manda kontra bientu i Uruguay ta bai manda ku bientu na fabor. Nan ta bisti na uniform blou, un blou kla ku raya blanku den dje, asina e sportbroek blanku ke mendi riba Facebook i tambe YouTube. Bo por distinguí e dos ekiponan for di otro. Raya ki nos por spera den e di dos tempu aki? Bo sa, mi tin no di bisa bo, sin gaña, ambos ekipo ta tin oportunidatnan. E diferensha ta ku Flamingo ta un ekipo ku a kaba su oportunidatnan den gol, Uruguay no. Mi ta kere sigur sigur lokual ku bo ta bai mira di dos mitar ta mas gol. Kua banda, manera mi a bisa awor ei, tur dos banda ta krea ke men e golnan por ta di tur dos banda, pero ba mira kon esei ta bai. Ok, e partido a kaba di kuminsá. E bala ta den teritorio dje ekipo di Flamingo serka Nigel Coffie. E ta dale un pase duru dilanti ku ta yega serka Hurtado. Hurtado e bala ta bounce ora ku Clara Ta tene bala den tereno, ta lope dilanti pa Guy van der Vaart. Guy ta domina, e tin ku laga e bala bai kòrtiku. E ta haña Michel Inga. Inga ta bai meimei tereno pa Miki. Miki ta kap kap sali for di Jandro, pero e ta pèrdè bala kinan ku Sainpal. Sainpal su pase butá dilanti, pero Hurtado mesora ta inkapia. E ta keda ku e bala, e ta lope dilanti, dominá ku pechu Pa Michel Inga ku ta bai mas patras pa Luis Ortiz den e parti riba e parti defensivo riba e banda robes. Awor ta Michel Inga ta kana bai pa e banda drecha ta haña Christian. Christian pa Miki kambiando e bala kinan pa Cesar ku ta para morto na liña e bala ta bounce ali na banda sake di banda na fabor dje ekipo di Flamingo. Nos tin un minuut nos tin di e di dos tempu. Dos pa nada, Flamingo ta dilanti n'e momentonan aki. Un sake di banda ku ta bai wòrdu kobrá pa Johnny Emerenciana. E ta sak'el pa Saint Paul. Saint Paul su toke ta pa Jorvan Coffey ku ta dale den kurpa di Christian. Christian ta keda ku e bala. Su toke mas patras pa Clara, e portero. Tin e bala den su poder. E ta wanta un rato, e ta bai bek na liña i nan e taña Cesar. Cesar ta dominá bon, e ta lastra e bala dilanti. Michel Inga pa Miki. Miki ku dos hungadó riba dje. E ta bringa e bala, e ta pèrdè e bala kinan ora ku Virgini ta hinka e bala den buraku pa Beckman ku ta kaba ei riba e banda robes. Beckman ta entreg'el na Virgini. Virgini ta kap lora. Su pase patras akinan pa Johnny. Johnny ta lastr'é dilanti. E bala ta bai kai serka Cesar di Uruguay. Cesar ta bolbe bai riba e banda drechi. Su pase muchu largo e ta bai kai te serka e hungador Sami. Emergenciana ku ta saka e bala na banda sake di banda na fabor dje ekipo di Uruguay. Mi a ripara ku Sami no ta basila den defensa no. No. E ta kaba hugada mesora. Esei ta e posishon ku mester a ta rato kaba. E bala ta serka Hurtado. Hurtado ta bai mas dilanti pa Clara. Clara pa Guy van der Vaart. Guy ta dale den curpa di Beckman. E cabesazo di Nigel Coffey, domina pa Mickey. Mickey ta lastre, ta lope riba e banda robes. Clara no por tene bala den tereno. Sake di banda pa Flamingo. Randy, tin hopi cos cu mi sinti falta di dje di Boneiru, bo sa? Si. Pero e cos cu si mi no sinti falta di dje cu mi ta haña cu ta consumi un tiki kinan ta e e e sangura nan, hom. Bo sa cu na Hulanda tin sangura, no? Na mi cas tampoco tin sangura. Un saludo pa Freddy que hace su entrada aquí den tribuna principal. Nos ta bon. Arbitro ta papia seriamente ke un adonan. Arbitro, ma mira bosa tudo sa tira. Aan. Guy van der Vaart, Nigel Coffey, sake di banda pa Flamingo. Bala saka rapidamente. Bala ku ta bons. Hurtado rementando e bala den tereno. Guy ta domina. E bala ta sali na banda. Sake di banda pa Flamingo un bia mas. Flamingo tin dos, Uruguay tin sero. Nos ta hungando den di dos tempu. Tres yegando kuater minuut. Nigel Coffey den parti sentral. E ta tarda un poko. E ta entreg'é na Bush. Bush ta rement'é. Den laire bala ta kai serka Clara di kabesa. E ta but'é pa e hungador Salgado. E ta lope dilanti pa Gui. Gui, Gui ta saka un tiru altu largu i leu. Dikon e buska Clara na e punta yenda? E por buska Clara, pero e tiro no ta malu, Rene. Mi e mi E tiro no ta malu? No, e tiro ta malu. E pensamento. E pensamento, pasobra ke pasa e defensa a hala, kere berdad ke debe pasa pa Clara habri e espacio mei mei, pero mi ta kere Gui no laga e bala i ba mes awor ei. El a tira fo'i den lairo, naturalmente bo no tin control riba e bala awor ei. Bala rechasá den sírkulo sentral. Jando ta bai laira pa kabesá, pero Miki ta kòp promé. Inga di takonsito, e ta but'el pa Cesar. Cesar bèk pa Inga, mas patras pa Hurtado. Hurtado ta kambi'é riba e banda robes. No, e ta kap bira lora bèk buska Inga. Inga ta den sentral, el a krusa e bala riba e banda drecha i nèt haña Clara. Clara, mas dilanti pa Gui pero kitá pa Sami Emerenciana. Bala ku ta kai bèk serka Uruguay, un pase bon pa Cesar, Cesar pa Clara, Clara di takoncito, kitá pa Sami un bia mas. Ora ku Miki ta haña e bala e ta entrega e bala na John Salgado, John Salgado ketu bai ku e bala, Miki ta pasa kita, nan ta tub'é tiru liber p'e ekipo di Uruguay. Sinku bisa ke di dos mitar aki Uruguay a sali tòg pa bisa kisas nan ta bai buska algu pa kòrta e bentaha. Tiro liber pa ekipo di Uruguay den teritorio defendé pa Flamingo. Nos wak ta ken ta tras e bal aki. E ta parse nos Clara. Esaki ta un dje Claranan. Ta ta Jervin Clara. Ta tras e bala. Nos ban wak ki Jervin por hasi ku e bala aki. Barrera di uno, dos, tres hòmber formá pa Flamingo. Jervin Clara. Tiro! No, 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 no pasó nada. Un saludo pa Tanchi Glenda ya na Hulanda den sintonia. E ta sigui e partido riba Facebook, page di Bos di Boneiro. Tanchi Glenda. Saludo pa Iron Rosario tambe. Iron, Iron ta bon documentá. E bala ta cerca Hurtado. Semper bai bon documentá Iron Rosario. Clara ta rementa e bala dilanti ta bai kai cerca Johnny coriendo nan cu Clara. Clara ta bai laga Johnny, Clara ta bai laga Sammy, Clara ta keda ke bala, Clara ta cruza lastra drentando Gui. Tiro di skina pasobra Nigel Coffey tambe ta rapido. Esey ta locual cu bo mester mira. E hungadornan ta hungando riba nan posicion. Anto einan bo ta mira mesora e diferencia caminda e cambio di e dos Claranan. Esun a bay hunga riba su rechts, bo ta forma e peliger Anny. Correcto, bo mira con Clara cu riba e laga dos ruman keda trai. Dos ruman keda trai. Tiro di skina, John Salgado ta tras e bala. Tiro di skina cu ta Na fabor di Uruguay. John Salgado e cruze den area grande portero bay laire portero tin e bala den su boca y arbitro ta pita tiro liber na fabor na fabor di ekipo di Flamingo. Bala ta cerca Rogelio Josefia buscando Van Dongen Van Dongen e ta cambia dale bala pase duro buscando Dje Saint Paul. Saint Paul ta domina na rand di area grandi. E ta warda dos hungador riba dje ta kita prome. E ta maisa su tumba swa pero einan e hungador Jervin Cove tiro. Clara den cla forma ta trece salvacion. Bala ta cay cerca e otro Clara cu ta Journey Clara. Journey ta kita bay patras e ta buscando un compañero tin cu laga e bala bay. E ta laga e bai pa Hurtado. E ta laga e bai pa Hurtado mientras nos tin shete minuut i mei. Dos pa nada Flamingo ta gana. E bala ta serka Hurtado. Mesora e ta haña Luis. Luis ta duarda mas patras pa Clara. Clara ta trese trankilidat ku su pie robes. E ta bai kambi'é duru dilanti den sirkulo sentral. Virgini. E bala ta kai serka Seinpal. Seinpal ta subi un bia mas pero kinan Crestian ta pasa kita. Luigi Crestian ta bai den atake, su pase dilanti, bon butá den buraku koriendo Gigi ku oportunidat! Pero Bush ta sali den gran forma, Bush tin e bal un saludo pa Karel Domacassé. Riba pantaya grandi via YouTube nan ta sigui e wega. E bala ta serka Van Dongen, Van Dongen ta bai riba den atake ta bai laga Luis, atakando Flamingo e kruse bunita den area kita kinan pa Cesar e ta lag'e pa Clara. Clara tin e bala den su gobi. Mesora e ta sak'el pa John Salgado. Salgado ku su pia robes un pase sin direkshon ta lora lora yega te serka e hungador Bush. Bush mesora. Entregando e bala na Sami Emerenciana. Sami buscando Johnny. John. Entregando e bala awor. Nan ta perde bala. Uruguay ke bala back den nan poder. Miki. Miki pa John. John ta perde bala. Saliendo Flamingo un bia mas den atake. Subiendo Flamingo Virgini. Virgini su pase ta pa Sempal. Coriendo Sempal riba e banda robes e parti izquierdo inda mas. Buscando pa bai laga Luigi Crecial pase cruza cortico ki tapa e hungador cu ta Alex Hurtado. Tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Flamingo riba contragolpe ta buscando nan di tres gol Ryan. Exacto, mi tin cu bisa bo cu e cos a cuminsa kenta, motor di ambos banda a cuminsa drai, ambos ekipo ta asina aki buscando gol. Manera mi bisa bo Renny, e por ta un rato pero bo ta bay mira gol den di dos mitad aki sigur sigur. Nuebe minuut nos tin y mei. Den di dos tempu, dos pa nada Flamingo ta gana. Hurtado ke bala den su poder e ta tok'ele pa Michel Inga ku ta kambi'ele pa Luis Ortiz. Ortiz ta riba e banda robes. E ta toka patras bek pa Hurtado. Alex Hurtado ke bala. Ku su pia robes e ta kambi'e. Einan e ta haña un hungador ku ta Cesar. Cesar ta lastr'e dilanti pa Inga. Inga su pase hinka den buraku pero einan Virgin, Johnny Emerenciano ta ke bala e krusa ta bin den area. Bush, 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 Bush! Tin e bala den su gobi. Por poco Bush a pa den gol e bala ei. Oh, pero Bush ta bisa cu ami ta domina aki, ami ta goza Bush si amo. Christian ta cop e bala. Zijn pal ta kita e bala. Miki ta gana e bala back. Christian ta keda ke bala. Christian ta puai. Aki nan Jandro Steiba. E biaki si pa Dongen. Dongen ta subi. E ta bai laga, e ta bai laga, e ta bai laga. No, e ta kapu anda. Mi ta kere hecho ke ta tende Luigi su stap na mi tambe los banda Renny. E bala bek den tereno. Nigel Coffee, kapitan dje ekipo di Flamingo. Nigel Coffee. Meimei den tereno, den nan mes propio teritorio, Sammy ta cambia bala, e ta dale den curpa di Clara. Clara ta buta e bala abou, Lui, Guy van der Vaart, parce nos ta cansa, no? Si, si, mi ta kere e Mi ta cambio kere riba mester Guy bin un mester a bin. cambio. Mi ta kere e ta para na banda y tambe ta, ta, ta na caminda caba, pero e, e ta bezig ta haciendo ekipo dolor awor aki. Correcto. E bala ta cerca Miki, rechazo ta bin di Flamingo. Christian ta core drenti nan, drentando Virgini duro. Virgini tin ku komprondé si ku Luigi bo no ta kore dal den dje keda lantá. Johnny Emerenciana ta dal den Luigi basta duru. Luis Ortiz ai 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 por a kontrolá e bala. No mi ta kere Luis tambe tende Dongen su stapnan hoy. E mihó kos ke por a hasi ta di laga e bala sigui bai numa. Eksakto. Saka di banda pa Flamingo ku ta gana 2-0. Oloshi a sigui kana yega 11 minüt, 11 te esun dje di dos tempu. Michel Inga ta buta e bala abou. E ta tok'ele patras pa su portero ku ta Clara. Jurvul Clara kambiando e bala pa Cesar riba e banda drechi den nan mes teritorio. Mas dilanti e ta haña Miki. Miki ta haña Michel Inga. E ta but'ele bèk pa Cesar. Cesar bèk pa Miki. Miki ku su pia drecha ta buskando Clara ku ta mata kon pecho riba e banda drecha atakando ekipo di Uruguay. Clara ta bai den atake. Clara ta laga dos keda atras Suiza nan tuma su tiru lastra na banda. Saludo pa Obi. Winklaar. Bo sa no, mi tin no di gaña, mi tin algu mi kurason semper ta bati pa hobennan, anto na momento ku un mucha di diesocho aña ta hunga bala asina e ta sinti orguyoso, anto foral sabiendo ku ta un mucha ku a bai ku selekshon di Boneiru ku mi na mi mes a forma parti di dje, e desaroyo e aña ku el hasi diesocho aña kimen un par di luna e tin bai la mei mei ta di dos bes ke ta hasi eh. Korekto. E dos emerensianonan ke ta bai laga na asina. Ta nos ta mira Weber ta bai drenta? Si. Weber Trinidad ta bai drenta? Ruel Trinidad ta bai drenta partido pa Uruguay. Mientras e partido ta continua tin un pushamento di Johnny. Mi ta kere cambio cu Uruguay a haci di cambia dos claranan. El a manda esun riba banda drechi anto Jurnek Clara a bin banda robes. Jurnek ta haciendo, dunando Johnny cu Sammy basta dolor di cabeza riba e banda drechi. Exacto. Anto mi ta bisa bo riba e banda robes aki nan bala no hunga hopi ainda. Pero mi ta kere einan tambe bo sa bo tin un tiki mas forsa ora e hungadornan ta hungando riba nan posicion Randy. Ya, posicion bo por bisa, pero unda nan riba nan pia favorito, laat mi bisa asini. Nos tin djes tres minuut y medio e cambio a tuma lugar. Guy van der Valk a sali for dje partido. A duna espacio na Wewe Trinidad, Ruel Trinidad, tiro liber pa ekipo di Uruguay. Miki ta bini, Miki ta cruza, Miki ta cruza! Laga nos mira e bala ta bounce bai kai serka e hungador ku ta laga e bala sali na banda, sake di banda. Miki dominando e bala. Miki, rechaso ta bini di Dongen. Eh, bo bo wak bon e Renny. Unda ku ei tur dia, pero ora e wak tambe ta wak si Renny. Kora bon dal un sopi sterki. Tiro di skina ku John Salgado ta bai kobra. Bala krusa den área. Bush ta tene bala. Bon Bush. Bush ta ei. Bush ta kompleto. Normal den gol pa bou se llama Bush. Sí, sí, den pasado, den Juventus. E ta ku otro ekipo awor aki. Bo, ku otro vez bo tambe. Ku otro vez bo tambe ta tin un bala ke no a tene, a kosté. Exacto. Bala saká, Jurven Coffie ta dominá riba e banda robes pa Flamingo. E ta bai den atake, su pase pa Jandro. Jandro pa Seinpal. Seinpal ta bai kambi'é kompletamente riba e banda drechi. Akina e ta haña Virgini. Virgini ta dominá. E tin klara riba dje, ta entreg'é bèk na Jurven Coffie. Jurven ta kap ku su pia robes. E ta entreg'é na Beckman ku ta pèrdè bala akinan ku Mickey. Pero Beckman ta bolbe gana e bala. E ta entreg'é na Virgini. Virgini ta harma pa e krusa. E krusa ta bini den área! Tiru di Seinpal! Na banda. Anda atento. Exacto. Cesar di dos bia e ta, e ta stroba Saint Paul di tira, no? E prome mitar dame Saint Paul a bai tira un chalaka, Cesar a yega net na tempo. Awor ki Saint Paul ta harma pe tira, Cesar a bolbe yega. Luis Ortiz ke bala riba e banda robes, den su mes teritorio. E ta lastra un poko dilanti pa Salgado, su pase a kita pa Van Dongen. Dongen ta bai, e ta dale den kurpa di Salgado. Salgado su toke rapidamente pa Trinidad. Trinidad ta avansa ku speed e ta bai abou. E ta kita un fo'i su kurpa. Pero kinan Michel Inga ta lastra e bala pa Clara. Clara ora ku Josias ta pasa kita, Dongo ta keda ke bala, e ta dale den kurpa di Wewe Trinidad. Wewe drenta agresivo den wega na. Kinan ta Nigel Coffey ta sali su pase bon buta pa Jurven Coffey. Jurven ta kita e hungador Christian fo'i su kurpa. Jurven ta sigui bai, ta purba kita di dos, pero e ta perde bala, arbitro ta pita na favor di Uruguay. I ke karchi ta bai kai pa Jurven tambe. Si, esei tampoco mi no comprende dikon awor Irene. El a tene? Si, ya, pero, ya, ok, bon. Bon. Si cada bes cu a mi tende den mi bida, no, mi lo no ta tin 10,000 karchi gel, mi lo ta tin 20,000 awor aki. Karchi cu mi tin hopi, si cu mi un, dos karchi gel e ta ta. Pero karchi gel si. Otro cambio, cambio ta bay tuma lugar den equipo di Flamingo. Nos ta mira esaki ta Terrence Trinidad, no? Terrence Trinidad, oh, saki suku completo. Renny, comporta bo. Vamos conocer Terrence delegasi, No, pero Miguel. porque men que ta zoet. Yeah. E bala rechasa. Cabezazo di Beckman. Van Dongen ta domina. E ta pone bala abou. E ta ku Luis. Luis ta tene. Van Dongen ta sigui bai. Van Dongen ke bala. Clara ta gana e bala. E ta lag'e pa Inga. Uruguay ke bala den nan poder. E ta yega serka e hungador Miki. Miki meimei dos hungador. E ta bira bai mas patras pa Hurtado. Hurtado ta buska Christian. Christian ta domina. E tin ku laga e bala bai. E tin Cesar riba e banda drechi. Cesar ta dominá den teritorio dje ekipo di Flamingo. Mas dilanti, buskando Wewe, koriendo Wewe, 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 pero akinan rechaso ta bin di Johnny Emerenciana. Johnny usando su kabesa wet a laga e bala i sigui lora sa Sí, mi, na mi, liña mi final. bala, mi segun mi bala lo a bin shi ku pia, pasobra mi no kere ku Johnny lo hasi un kos asini. Mi tambe ke no tiki straño hoy Randy, pero. E kambio a wòrdu tuma lugá aki, ta sali for dje partido Rovelio Josefia i ta drenta Terrence Trinidad ta drenta e partido. Saludo pa Karel Domakasé. Tambe pa Max Sumter. Nan ta kontento atrobe. Ten e momentonan ki nan ta kontentu pasobra Flamingo ta ganá. Flamingo ta dunando resultado despues di e kambionan ku tabata tin den e staf tékniko di ekipo di Flamingo. Nan ta mira resultado. Bala ta bek den tereno. Saludo pa Carolon. E ta kai serka e hungador Nigel. Nan ta pusha. No, aki nan ta Clara, rumannan. Clara. Nos por mira. No, pia links, pia links. Serka e bala. Awor aki ta un momento, awor riba bisa algu di Bush. Mi ta kere lo ta glei si Carla por test e. No tira riba, no tira abou, pero test Bush. Si, bute un camino pa Bush tra. Si, exacto. Si. Anda un bon sla tras di dje. Bo sa? Paso te ainda mi tin no di gaña, Bush ta sin faya awe. Correcto. Ya nos tin diesnuebe minuut mas trinta seconde. Clara ta bini, Clara con tiro! Mester tenel e bou, mester tenel e bou. E bala ta sigui pasa bai te patras nan a bira sake di gol pa Flamingo. Bala saka rapidamente. Ato mira tur hungador di Uruguay nan ta kana cu lomba. Anto mientras Sammy ta sali riba e banda drechi, e ta bai cambia bala bunita dilanti pa Jervin Coffie cu ta curi bai laga nan drentando den area tiro. Clara atento ta sali. Clara ta sali, Clara ta kore ku Clara ta kore duru hoy. No, tin ku bisa ku Clara Clara ta haciendo tremendo trabou hoy. E ta demostra tambe su calidad como portero ku e tin ku nos tin costumber tambe di mira ke men sigur sigur. Atacando ekipo di Uruguay oportunidad e nan ta lastra bala e bala e bala e bala e bala ta den gol. Gol di Clara! Na di 20 minuut di dos tempo e partido ta bira 2-1 riba un fayo di Terrence Trinidad. Sí, ku Terrence que acaba drenta e partido ta haci un fayo y mi no ta comprende ta dikon Terrence ta riba e parti central siendo cu Nigel Coffey tabata ta hungando un tremendo partido den e parti defensivo. No, Randy, awe bon pone atencion ori. Mi ta bay contra bo, pero awe Nigel, locual cu a sorprende mi sowieso cu Nigel a sali hunga riba rechts awe. E partido prome si Nigel hunga central, pero awe Veta ta central, pero ta un diferencia grandi. Ora bo wak bon, Trinidad ta un di hungadornan cu bou di e antepasado di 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 Flamingo lo a hunga e posicion central. Pero e ta un hungador lento, trankil, Ku hopi bista si, pero e no ta hunga mesun rapido, mesun liye ku Nigel of Sammy. Anto kita sosode akinan? El a bai domina ku tur su trankilidat ke tin, kaminda bo tin e velosidat i nan di wewe ku klar ku a kabi drenta. Anto esei souiso bo ta mira ora ei ku ta forma un peliger p'e. E ta pèrdè bala, anto oportunidat klaramente kaminda tin e hungador i ta hinka gol. Ku na por sierto ta keda lekshoná aki. Nan sa mira tur dos ta keda lekshoná pasobra nan ta manda dos brandkar nan ta manda buska kiper ta un tin. Sí. I esfuerso ku Clara a hasi pa el a yega promé ku Bush, el a yega nèt pa el a pusha bal e punti pia ei pa e bal por a lora fásil drenta gol. Eksakto. I tur dos a keda lekshoná no. Esaki si ta yammer no. Ahora bon, riba un, un fallo no Ryan, e fallo que bini, y un que no a verwacht e fallo ahí, ora que bala queda ahí, esfuerzo ku tanto Bush, ku Clara hace, Sí, ta inmenso. sí, exacto. Den momentonan ku e partido ta detené, e partido ta detené, e skor ta dos pa uno pa Uruguay, e portero di ekipo di Flamingo ta leshoná, Clara tambe a keda leshoná despues di a skor E gol di kòrta ventaha na di 20 minüt di e di dos tempu, ku ta mas o ménos 75 minüt di wega. Mas o ménos 65 minüt di wega. René, akinan, akinan nos tin ku wak e brandkar tin ku bole bin bek. Wiu! La, kon e koi ta zona? Wiu, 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 me, me, wiu, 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 wiu. Esei ta esun di Hulanda. Bo sa esun di Boneiru ku ta zona? Bo sa, mi kabi tende na Hulanda. Sí. Esun di Boneiru mes. Tin Ke otro tu bai, sonido, Randy. nos mira tin un cambio. No, tin Zaragoza. Cosa tin ku bin back aki. Kwa, para ke tu? Zaragoza Brand drenta. bai back. Zaragoza drenta e partido. Bjorn Zaragoza drenta. Nos Un mira. saludo pa Pretin. No, nos da si propaganda si no. Tin ke tin ke propaganda tin ku paga. Aki nan saludo so no sa manda por nada. Sí. Petrin tambe ta prepará pa drenta na lugar di Bush tambe ku ta lesioná. Ata aki. E ta June Clara a score gol ei, no? Bo sa? Si, esun, esun ku tin e pida kabeinan. Esun ku tin pida kabei, ki bo, anto si ami lo ta tongando, ki bo lo a bisa di mi? Esun ku no tin kabei? Mientras Soloche ta sigui kana e wega ta detene. Nan ta pone e brandkar abou pasobra nan tin ku pone abou pasobra tin ku bai buska mas aki. Sla ta basta duro. Bueno, aki nan munda bisa un a buska un y otro a buska otro. Aki nan tur dos a bai buska e bala. Tur dos a bai buska e bala. Den e kas aki si Journey ke koe haña bala anto ya. Anto ora mi seña e karchi, duna e karchi kora. Aki nan Freddy ta Freddy, Freddy ta comenta esun ku yega lat esei ta esun ku okshoná e problema. Den e kas aki ta Bush a yega lat. Sí. So Clara mishi ke bala, Bush no mishi ke bala. A ta bisto mira ku ora ku Clara a ya a mishi ke bala, Bush a drenta komo un manera un keeper ta drenta. Exacto. Anto Clara a pusha cu su punti pia, y nan dos a bay topa otro. E. E eleccion, e banda ey di veld, mi tin cu bisa, e eleccion di mas grave cu mi yega haña den mi bida ta e banda mes. Tambe ta ta contra keeper. Pero for di e dia despues di esey, mi a siña laga bala bay pasobra mi no ta bay busca un pelega cu keeper mas. Pasobra keeper ta sali manera di casa aki, e keeper ta sali lecciona e hungador. Si e lo keda bon awoki, no tin niun konsekuensia p'e. Sí. E no ta haña karchi, e no ta haña nada. Pasobra nan ta mir'é komo ku e ta sali defendé su arko. Anto tin bia ta tin kipernan, anto den e kas aki mi ta kòrda ta e kiper Percy Statie ku awoki ta ta polis ei, el a sali manera ta mata el a sali bin pa mata mi. Anto den e kas ei mi a hinka gol, pero e e presio, e e e preis di e gol ei ta ta hopi alto. Mi ta kere Clara tambe den e momento aki lo ta pensa mesun kos. El a hinka gol, pero e preis di e gol tin chèns di sali e kara ora aki. Sí. Correcto. E partido lo bay continua, tin dos cambio a tuma lugar. Na pone na dos banda y otro pone aquí. e dos e keeper y Clara banda y otro. Falta pa nan cuminsa un coy boa hoy Renny. Dale un comeback, un baila, cachete cachete. Tur cos ta cla pa nos, e partido bay continua. 2-1 e score awor na favor di Flamingo. Riba loshi ya, e wega keda wanta casi 6 minuut, 7 minuut. Awor e ta bay sigui. Randy, bo ta mira e Toke. opstelling diferencia cu mi ta mira aki mesora? Nigel a bay meimei, Terrence mesora mi rechts. Correcto. E, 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 e mesora cu, bo sa, tin bia cos sin cu pasa, anto bo ta mira mesora, bo, bo ta, e, e cos di mas bon ta cu e, e director tecniconan ta atento riba esaki di ekipo di Flamingo. Ok, Flamingo ta buscando un plan di ataque aki. Bala ta cerca Jurek Sempal. E ta lastre dilanti den area. Den man di portero Jurvel Clara. Jurvel ta bai pere bala den tereno di Flamingo. Bala ta dal den pecho di hungador Trinidad. E ta bin kai cerca Terrence Trinidad. Terrence su pase. Leroy incomprende. Terrence su pensamento tabata bon. Ta tin Bjorn a drenta na lugar di ken esei ta? Ken? Bjorn. Bjorn a drenta na lugar di Clara, no? Ah, Clara, Clara Casales, bon. Eh, eh. Ban spera na nomber di Cristo Jesus pa tur dos e hungadornan ku ta benta abou awor aki ta tumando tratamento. Un bon trabou si di FFB pa semper sòru pa tin Rode Kruis akinan, pero ambos hungador ku ta tumando tratamento aki ku e lokual ku nan a risibí no ta muchu grave, paso no ta ta muchu largu ku mi ta ta nara ekipo di Vespo mes ku na pitu di final kaminda Anita tambe a risibí un lekshon, pero danki Dios esaki despues ora mi a komprendé di e dirigentenan di Vespo ku tambe ta ta un vrèking di spirit ta, bo sa? Pasobra na momento ku algu na asina aki bo bo kurason rèni ta manera Dios laga e kos no ta e kos di mas pehor ku por tin. Bo komprendé? Ku ta un sla ku nan por rekuperá for di dje despues di un siman. Vooral mirando ku nos ta drentando den fin di aña aki, nos tur ke ta disfrutá di nos fin di aña dushi huntu ku nos famia, ameno. Anto ta p'esei mes bo sa tin na mi ta duda ku e lokual ku a sosodé aki ta ta oké si òf no. Paso, mi ta comprende bo casi warm up tur noi, pero bo ta ta para hopi largo, anto e ta den fin di aña. Bo comprende e e e e e e plus plus ey mi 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 ta ta mi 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 ta bringa cune hopi hom. Ke men si ta ta un bo sa un tiki mei mei aina aki cu ta, pero hopi bia nan ta bisa, bo sa nos grandinan ta bisa, bo sa bay trankil den fin di aña. Ta bisa bo ta mira hopi ekipo tambe ta bay hopi trempan, hopi bia den fin di aña asina aki pa asina aki cuida. Recto. E partido ta wantá un rato ei pa nan atendé ku e portero ku no tabata tin. Ben bescherming si. Esaki normalmente mi sa mira nan sa duna geel pa e kos tipo di kosnan asina kere. Kos ku mi yega mira den stadion aki nan mes. Bala ta den tereno. Miki, Michel Inga. E ta perde bala kinan ku Beckham, pero e ta kai serka Hurtado. Hurtado ta kambia mesora pa e hungador Cesar ku ta dale dilanti. Kita kinan pa Johnny. Johnny ta entreg'é na Beckman. Beckman den kita pa Miki. Tin pushamentu. Mesora e bala saka. Nana ta drentando ku un kruse den área. Kita kinan e hungador Trinidad. Bala ku ta bai kai den e parti ofensivo ora ku Cresian ta bringa bala ku Jervin Coffey nan ta bolbe pusha e hungador Miki atrobe. Tiro liber na fabor di Miki e bala saka mesora. Aki nan na Cesar ta harma e ta lastre dilanti pa Salgado. John Salgado ta bira e ta krusa den area e kabesaso! El a cuminsa celebra prome cu tempo ready. No, no, no pasó nada. Ey, nan pretin a para wak do. Clara a cuminsa celebra prome cu tempo. No duna yu nomber prome cu Nancy no Renny. Ta bo so ta haci tipico ney, pero bo ta tin hopi pa nombra tambe. 30 minuut nos tin di e di dos tempo, yegando 31, dos pa Flamingo, uno pa Uruguay. Bala saca largo dilante cabezazo di Jerven. Beckman ta domina. E tin tres hungador riba dje. Su pase patras. Pitazo ta bin tiro liber na fabor di Beckman. Yannick Beckman. Nigel, su toque pa Sempal. Sempal, kita kinan pa Miki. Dominá pa Hurtado. Hurtado entregando na Bjorn. Bjorn ta kana bai meimei tereno. E ta haña John Salgado. John. John. E ta lora. E ta kana bai riba e banda robes. E ta bolbe inkele pa Bjorn. Bjorn ta bai den atake. Bjorn e pase kita akinan di parti di Virgini. Nigel ta tene bala den tereno. Nigel a purba na haci un cos cu Bjorn y bisa Bjorn tuma swa pero e tambe haña. Tur dos haña. Exacto. Atacando Uruguay, Trinidad ta perde bala cu Jerven Coffee. Jerven ta bolbe kap lora kita. Jerven ta bolbe na bay. Nan ta drenta fuerte riba Jerven. Tiro liber na fabor di Jerven Coffee. Bala saca rapidamente Virgini. Su pase dilanti pa Sempal. Bala ta kai serka Dongen. Dongen ta buta e bala pa Sempal. Sempal tin Hurtado riba dje. Sempal riba e banda drechi. Sempal, Sempal. No mira ki Sempal ta bai hasi. Ban wak ki Sempal ta hasi. Sempal ker a purba hasi un kosa pero e no a logra. Awor e bala ta serka Miki. Miki pa Trinidad. E ta lag'é pa Bjorn. Bjorn su pase muchu largu. E ta yega serka Nigel ku ta laga e bala sigui bai pa Pretin ku ta den e wega. Pretin ta tarda e wega un ratu, e ta un portero, e ta e ta usando su esperencia. Awor e ta warda un ratu, awor e tin e bala den su gobi. E tin e bala den su gobi. Pretin. E ta bai pere bala duro dilanti. Luis Ortiz. Wa eskein di Luis ei. Luis a skein di ku kabes. Oi ta manera sali boxeo. Cha cha cha. Hala pe bala net na ultimo ora Renny. Nos ta mira hopi kos straño. E bala ta bek den tereno. Nigel Coffey ta remente dilanti ta haña Saint Paul. Sem palta buta e bala pa Jervin Coffee. Jervin ta bringa ku e bala, e bala bons dal na su man, korekto. Handsbal. Mesora Uruguay ta sali ku Miki. Miki su pase ta largu dilanti, koriendo Clara, koriendo Clara. Clara ta kore ta yega e bala, e ta ta e bala bon. Akinan e hungador ta Johnny of kua einan? Ta Sami. Sami ta saka e bala na liña final, e ta bira tiro di skina na fabor di Uruguay. Uruguay ta buskando e gol di empate, ora nos nan ta prepara Johnny tambe pa drenta. Johnny Sicilia. Nos a mira si E bala krusa den e area, kabesaso na banda. Tiro di skina. Randy, mi ta bisa, bo a mira zwaailicht den den pafó di Sí? Di stadion ei, sí. Sí, Mira sí. zwaailicht. Awor ta ku nan ta manda dos dos ambulans nan ta manda otro dos ta bai den e mesun ambulans. Renny, tur dos no por bai den mesun ambulans tòg? Nan kon nan dos hasi drenta ei den? Ah, bon sa no. Ah. Hulanda ta yuda nos den tur ko. E cruce den area! Bala ta bon, sigui lora bai na otro un banda. John Salgado ta wardande. John ta bai cruza back. E ta cruza otro bia den area. Bush ta sa. No, gol! E bala ta den gol! Anto no Bush, mi a bisa Bush. Lo ta Pretin. Pretin cu salida masha falso besa oi cante gol no. E bala ta den gol! Cadê Reddy? Un salida, un salida Pretin, no ta costumber di Pretin, no? No, bo sa, mi ta kere, oi nos tur dos a kai den lòk, pasobra nos un sa ke bala ta bai gol ò ta kiko a sosodé, anto ta p'esei mi ta kere e e e kai e bala ta den gol a kai un tiki lat. Despensá nos fanátikonan ku ta skucha nos ku tin kustumber di tene Renny grita e bala ta den gol. E partido empatá na di 35 minüt. E partido empatá. Zwaailicht ta bai pariba, zwaailicht ta bin pabou. Na no paña stadion di Kralendijk. Mala buta atakando Jervin Coffee. Kita kinan pa Christian. Buscando zijn paal, pero Miki ta keda ke bala. Pitazo ta bin na fabor di Miki. Mesora ta sakele pa Michel Inga. Inga mas dilanti buscando Wewe, pero kita kinan pa Sami. Atakando Flamingo un bia mas. Clara ta kore riba e banda drechi. No esaki ta Uruguay. Uruguay ta den atake. E ta kap. E ta saca wak. Cu su pie robes e ta cruza. Bauchu largo e bala ta pica, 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 pica sali na liña final. Sake di gol. Uruguay ta buscando un koki, Ray. Uruguay ta buscando di boltu e locual cu tin riba tabla di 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 cos akinan. Uruguay ta buscando di boltu. Anda bai hinka Johnny. Johnny ta Johnny mi ta kere na buen momento wak ku wega ta empatá. Johnny su agresividad, su duro ke ta hunga mi ta kere ta na lugar pa e hungadó aki drenta wak den den wega pa ekipo di Uruguay. Mientras tanto ku mi ta mira Johnny drumi abou pa ekipo di Flamingo pa risibi trato medico tambe. E cambio di Uruguay ta bay p'e hungador Cesar. No, mi ta kere ta dunando Cesar instruccion kico ta bay sosode na momento cu Johnny drenta. Y e recambio lo ta pa? 13, mi sa, mi ta wak 13 ta drenta. Michel. Michel Inga ta sali. Si, Johnny lo ta bay hunga rechtsback, anto Cesar ta schuif bay hunga ora ey na Michel su lugar mei mei di tereno. Oh. Di kere ne banda berdad rechts ei nan caminda bo ta mira Jervin Coffee ta ta menasando cu peligro. Toch un tiki mas tanto cu e banda di Leroy van Dongen aki cu ta sorprende mi. Bon. Mi ta kere Luis pa edad ke tin despues ke el a tumba Leroy dos bia kita bala foi dje el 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 a kue su spiritu Renny. El a kue su spiritu si. El a el a wanta bon. Si. Korekto. E partido ta kontinuá. E bala ta drei riba yerba artifisial ora ku Steiba ta dominá ku pechu. Steiba perdiendo e bala akinan. Nan ta drenta fuerte riba e hungadó pero no tin nada. Sake di banda na fabor di Uruguay. Luis Ortiz Pero na suela. Bo sa no tin bia mi no ta komprondé no òf ya bo sa tin bia mi mi no ke duna komentario pero nan no kere ku mi ta komentá na fabor di Uruguay pero akinan e manera ku Steiba ta drenta riba Luis Ta, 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 di kon e wega mester a sigui mes? E nan mester ta un, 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 un free kick mester ta. Anto no ta prome bia mi ta mir'é. For di ora na e komento ku e wega kuminsá, tipo di kosnan asina ki si bo fluit nan, bo ta evitá e reakshon ku Luis ta ten awor riba Esteba. Fluit e mes ora, bo sa ora ei bo ta trankilisá e hungadó, paso esei ta e úniko kos friu ku e por haña awor ta un, ta un tiro liber na su fabor, yani. Paso ya kaba e infrakshon wòrdu, e sosodé kaba. Tiro liber. Oh no, out bal. Sake di banda. Luis Ortiz ta sake bala. Pa John Salgado, back pa Ortiz. Mas patras nan ta haña Hurtado. Hurtado su toke pa Miki. Awe Miki hungando tremendo partido. Bala ta serka hungador Johnny Sicilia. Johnny ta lastrele buscando Clara mucho duro. Johnny, Johnny ta mishi kuné. Johnny ta mishi kuné si. Johnny mishi ke bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. E partido ta empatá na dos. Nos a yega 39 minuut. Ahora tabatin un, un e wega ta di vries por lo menos 7 minuut. Nos Sí. Nan ta pidi penalti, pero di nada un tiro de man di Pretin. Y hopi rato si mira un Mickey con un bonito gol. No, Mickey ta un hungador di, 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 di traha gol, sin gaña. Bala di Per te den tereno, caminda Johnny ta kop. No, ese ta Johnny, ta, no, Hurtado. Nan do pase otro. Sí, nan, pa, nan tin un tiki parecer, Nan sí. tin un parecido no otro. Pa mi no gañaba hoy, E pa bo no cabeza tende. también un ko. Sí. E bala rechasa den tereno di Flamingo. E ta kai serka Virgini den sirkulo sentral. Den su banda e tin Trinidad. E no ta e ta ninga Trinidad e bala pero e ta bai pa Dongen. Dongen ta warda Trinidad pasa. E ta buta e bala bon pa Trinidad ku ta subi. E tin ku krusa. E ta bai krusa! Clara ta sali. E ta pompa e bala. Bala ku ta kai. Tiru! Clara ta kita e bala bon. Awor ta Steba. Steba ta entrega e bala na Beckman. Beckman ta kap bira lora. E ta pusha e bala den buraku pa Seinpal. Zijn palda, ki nan. Bo ta comprende ki mi ke men? Na ki ora si bo ta scohe? Mi ta laga Renny so, mi ta laga por mes nara bo mi a comenta awe Renny. Johnny ta pasa kita e bala. Ora el a pasa kita e bala, el a comete infraccion contra. No, ta ta Luigi. Luigi a haci infraccion riba. Zijn pal. Zijn pal. Tiro liber, Ferfelu. Tiro liber kita Ferfelu na fabor di Flamingo. Ora ku tin un kambio nos mira e hungador Charles, Charles. E nan bo ta mira ku Dongen Ta prepara sigur. pa drenta. Pero pa mi Renny, e hungado aki ta kuminsá. Mi no sa ku ta kansá, pero bo ta haña un Cesar ku a wòrdu pone na lugar di Michel. Cesar, na momento ku e bala wòrdu rechasá dor di portero, no a wèg e bala kita e peliger. Ta pèrdè e bala meimei tereno ku Clara ta tin ku trese un di dos salbashon ku el a hasi hopi bon, pero bo tin ku yuda bo ekipo einan. Dongen! Dongen ta bin ku tiru! No, no pasó nada. No, Dongen, Dongen, Dongen ta spantá bo si. Dongen su tirunan semper ta on point. No pasó nada. Sake di gol pa Uruguay. Bala saká rapidamente pa Luis Ortiz. Luis ku su pia robes, duru dilanti. Nigel. E ta laga e bala kinan, e ta bons. Nigel di kabes. Trinidad. Bala ta dal den man di tur dos. Arbitro a bute na fabor di Flamingo. Bala ta rapidamente pa Sempal. Sempal su cruce cambia bon pa Dongen. E ta cay cerca. Ora cu Bjorn ta purba yega e cruce di Dongen ta mucho largo. E bala ta bons pica. Ora cu Charles ta purba tene den terreno. E ta logra tambe. E tin cu laga e bala bay. Lo no swap pa ken. Mas patras e ta haña Sempal. Sen pal ta kana bin meimei tereno. Sen pal ke bai ke bala. Sen pal di kula ke bala bai, ta lag'e bai pa Virgini. Virgini ta toka ku Beckman. Beckman mas patras e ta haña e hungador ku ta Johnny. Sami. Sami pa Charles. Awor Sami atrobe. Sami. Su pase ta entreg'el e huchanan di Uruguay. Ora ku Christian ta kap lora e ta purba sali for di Jandro e ta bisa ku Jandro tuma sua. Su toke dilanti pa Clara. Clara ta buta e bala kinan. Atacando equipo di Uruguay. Bala ta cerca John Salgado. Peligrosísimo! Johnny, normalmente ta John Salgado mi conoce si nigi. No. Pero awa aki tin cu wak bon. El a sinti su pia tambe. Awa aki ta wak bon. Mi tin ki bisa boso tin un cambio ta bay bin. A mi na sinti ki mi ta mira berdad cu e e entrenador di Uruguay si paso John Salgado ta pidi cambio. Nan tin cu bay cambia e formulario di cambio mi ta kere. John a bay purba. Luigi tambe ta pidi cambio. Luigi tambe ta pidiendo cambio. John a bai arma pa tira awor ei. Awor e problema ta sinta ser ku Uruguay ku tin dos hungador lesioná riba tereno. Tur dos ta pidiendo cambio, tanto Luigi Crestian, e parti defensivo, John Salgado cu a caba di saca un tiro cu a cay den man di e portero Pritin, tambe ta lesiona. Mientras e partido ta empata na dos, e partido ta empata na dos, anto nos tin 44 minuut riba nos oloshi. Mientras tanto bo ta mira cu e zwaailichtnan a yega tereno. E mediconan a drenta stadion akinan y nan ta atendiendo cu ambos hungador, ambos hungador. Bo ta mira Bush, danki Dios, riba pia. Clara tambe sinta eynan. Sigur sigur nos por ta agradecido cu e ambos hungadornan aki ta hañando nan trato medico y toch rapidamente. E cambio ta pa Clara. Pa Clara. Exacto. Cambio pa John Salgado. Ah, John Salgado, si. John Salgado ta sali for dje partido, ta drenta na su lugar. Stefan Bot. Stefan Bot, Bot? Yes. Bot, ok. Christian ta swing! Repa! Ponche! Bala ta kai serka Jurgen Clara. Jurgen Coffee atacando Flamingo. Steiba peligroso! E tiro! Bala saca! Bunita salvacion! Di Hurtado! Hurtado ku e ultimo partido a hinka un autogol bunita tambe hinka den huki. E biaha ta trese salbashon pa e ekipo di Uruguay. E bali por poko ami e bali ami no tin bo ta ripetishon no sin wak toke el a sa ke bali fue gol grandi. Pasobra e bali pa mi praktikamente mi ta ta kla pa kanta e gol kaba. Praktikamente por poko Un salbashon di Hurtado. E bala krusa, tiru di skina, Jando Seiba den man di Clara. Clara ta bai per. E ta per e bala duru te den tereno di Flamingo. Cabezazo di Trinidad. E bala ta kai serka Wewe. Kinan Dongen, Wewe ku Dongen, Wewe ta Dongen ta keda ke bala, e ta kap lora bai patras, e ta kambia e bala bon pa Charles. Charles ta subi, e ta dominá, mas na banda e ta haña Saint-Paul riba e banda robes. Saint-Paul ta bai krusa un bunita bala pa Jervin Coffie ku ta dominá den área grandi. E ta kap bin patras, e bala ta kai serka Virgini, Virgini pa Coffie, Coffie ta kita un, Coffie por ke kita di dos pero Johnny ta ei, Johnny ta kita e bala limpi, awor ta Bjorn Zaragoza pa Uruguay, su toke, Cesar, Cesar, akinan Saint-Paul. Ta pasa. E nan ta ta un fluit ku mi no ta komprondé. Mi tampoko un komprondé. E voordeel einan ta hopi mas kumbiniente pa ekipo di Flamingo ku para e bala en oye. Si. Korekto, pero ya, tiro liber pa ekipo di Flamingo. Tiro liber pa ekipo di Flamingo ku ta empatá. 2-2, e wega ta empatá 2-2. Oloshi a sigui kana, nos yega 46. Nos no sa kuantu minuut e refri ta bai duna. Por lo menos shete minuut, minuut na i mas tin ku bai si. Ora ku e bala ta den área grandi, kabesaso di Hurtado. Dominá pa Bjorn Zaragoza, su pase dilanti pa Wewe ku ta un gele bèk patras, mi no a komprondé. E bala ta kai serka Bjorn un bia mas. Bjorn ta pèrdè e bala ku Virgini. Virgini ta kambi'é pa Dongen. Dongen, Dongen ta hisa kara wak. Dongen, Dongen, Dongen. Don ke bala e ta kap e ta warda e ta inkula ke bala bai e ta krusa e bala ki ta pa Johnny Cicilia bala ku ta kai serka Charles riba e banda robes pa Flamingo e ta lag'el pa Saint Paul Saint Paul ta lora bai drentando Johnny ta buta pia bon pero Saint Paul ta keda ke bala ora ku ta kua e hungador aki? Cesar. Cesar ta saka e bala na liña final e ta bira tiro di skina pa Flamingo ku ta buskando e gol di viktoria n'e ultimo minütnan aki. Einan tambe sigur sigur bo ta haña ku. E bala krusá rapidamente, kita akinan, bala mas dilanti, Clara, ora ku nan ta tumba e hungador Wewe. Ruel Trinidad, tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Nos tin 47 minüt. 47 minuut, dos pa Uruguay, dos pa Flamingo. Bala dilanti, coriendo y nan ta webe Trinidad, coriendo Sami, Sami ta saca e bala na banda. Ta con. E partido a caba asina aki. No, Randy, no pasó nada, no pasó No, nada. no Pasó pasó a keda nada. manera un 5 minuut nee, ku a keda sin wòrdu un gawe. Esei ta sigur. Na momento ku Chano ta ta sumamente kontento, ora el a bin papia ku mi, bo kòrda kanta e golnan. Pero ora esnan di Uruguay a kanta, el a, esnan di Uruguay a kai, el a baha kabes asina aki, sigui kana bai. Ok. Anto kaminda Chano ta lubidá ta unda su kas ta. Pasobra awor ei su kurason ta bati mas oranje ku e ta bati blou. Asina nos yega na final di e encuentro djawe caminda ekipo di Flamingo a empata ke ekipo di Uruguay, Uruguay a empata ke ekipo di Flamingo. Nos ta bai pa e casnan comercial ka haci e transmision ki posibel. Nos tin na Happy Snack Bar Restaurant, Kantor di Number, Nos Trea, Optica Antiana, Free for Car Wash, Malas Catering, Subway, Union Mini Market, Orlando Bus AB 27, Theo's Catering, Optica Class, Type R Auto Style BV, Otorcha Bar Restaurant, Rey, Brigidin Bagadum Boom Boom den fin di aña Firework, Valgreen Counters Tops, High Tech Dential Clínica Chirino, Ackerman Auto Supply, Casa Bonaire, Simon Tire Shop and Car Wash, Rocargo Service, saludo pa Robichi, Multipost Toshiba, Cecilia Motors y tambe Bonaire Grill. Esai ta e casnan comercial cu a acompaña nos awenochi. Nos ta cera nos transmision den momentonan aki sperando bo cu djarason atrobe tin un otro partido di futbol. Nos tin cu wak ta cua ta e partido di djarason mirando cu ta tin algun cambio cu a tuma luga den ultimo ora. Esaki ta tur pa nos. Chau! 94.7 FM.